یا زیره کن اقامتی چی اشکاندین یا گلستان ده پردون یا آب منی مالا همین نه بخ چایده یه رحمی بابا نیاده ده خفیه یا نه یا نه یه مایه یه گروشی یه مایه دمه فلسفه دمه اشتركنا پشت دیگه که نمیره küpek Hadi bunu bakayım. Kezde vatandaşlarımız tarafından yaralı halde bulunan yaban keçisi kurulmuş personelince teslim alınmış. Belediyeden de destek alınarak belediye veterinerince tedavisi yapıldıktan sonra siz değerli basın mensupları eşliğinde tekrar doğal yaşam alanına bırakmak için burada bulunmaktayız. Muhtemelen 2 yaşında olduğu belirlenen bu yaban keçisinin ürktüğünü görüyoruz. Bu manada biz vatandaşlarımızdan isteğimiz bu tür vakalarda hiç vakit kaybetmeden kurumuza, Orman Su İşleri Müdürlüğü'ne haber vermeleri, akabinde beraberce doğaya salınması gerekmekte. Vatandaşlarımız da bu hassasiyeti göstermiş. Biz de sizlerle beraber bu alana gelmiş bulunmaktayız. Şimdi nasipse kendi yaşam alanına bırakacağız ve özgürce yaşamına biz de destek vereceğiz. Teşekkür ediyorum ben size. Sağ olun. Nasıl da güzel oldu. Oradan apar. Öyle kötü geldi.